Ya para jemaah sekalian, kita malam ini menyambung kembali dalam kita hikam kita, di mana kita telah sampai di muka surat yang ke-45. Di mana dalam buku yang lain mungkin muka surat 43, tetapi dengan tajuk tujuan doa permintaan. Ya, pada pelajaran yang lepas kita telah membicarakan tentang beberapa perkara yang penting. Apabila kita beramal, amalan kita itu kalau sekira dibukakan oleh Allah Ta'ala perkara-perkara yang gaib, perkara-perkara luar biasa, dapat melihat Mekah, dapat melihat Kaabah dan sebagainya, jangan kita tertipu dengan apa yang Allah buka untuk kita. Kenapa? Karena itu pun merupakan ujian Allah pada kita. Nak tengok sejauh mana kita rasa riak, kita rasa ujub, kita rasa megah, hebat diri kita. Dan demikian juga kadang-kala kita diberikan Allah karamah tu luar biasa, perkara yang berlaku di tangan kita. Kita minta doa terus berlaku, terus berhasil, terus dapat. Kadang-kala kita boleh dapat pula karamah kelebihan, boleh nampak orang tu kepala kambing, kepala babi, kepala anjing. Orang ni jahat lah. Macam mana kau tahu? Kau tengok di muka dia, muka kepala anjing. Ini semua kadang-kala merupakan sebagai satu imtihan atau ujian Allah kepada kita. Nak sejauh mana hati kita itu kepada Allah. Bila kita nampak sesuatu apapun kelebihan itu, jangan kita sangka buruk seperti mana kita dah kata tadi. Sebab tu para alim-alim ulama kita yang diberikan kelebihan-kelebihan ni, apa dia kata? Ya Allah, tutupkanlah mata aku daripada melihat orang-orang yang punya sifat-sifat mereka. Aku tak mau ya Allah. Supaya apa? Supaya hati dia sentiasa bersih, menghadap semua manusia itu dengan hati yang bersih, tak ada sangka buruk. Kalau kita, baguslah ustaz, kita nampak dia tu jahat tu, dia tu kepala lembu, dia tu kepala babi tu, jahatnya, itu kita lah. Tapi para wali Allah bukan itu yang dia kejarkan. Apa yang dia kejarkan, apa yang dia tuntut? Keridhaan Allah. Itulah yang mereka cari. Bukan nak dapat kelebihan, bukan nak dapat pujian sanjungan orang. Kita awas tuan-tuan ya, kadang-kadang ini juga merupakan permainan syaitan untuk nak menjatuhkan kita dalam ibadat. Sebab bila kita buat ibadat, asalnya syaitan tak mau kita buat ibadat. Tapi bila kita buat ibadat, dia datangkan ujian Allah untuk jadikan kita riak. Wah, orang lain tak dapat macam aku lah. Wah, aku dapat hebat lah. Aku dah jadi wali lah. Habis kat situ juga kita jatuh dah. Na'udzubillah min zalik. Sebab tu kita buat sepada. Baiklah, sekarang kita bermohon pada Allah Ta'ala. Maka di sini kita kena jaga adab-adab kita bermohon kepada Allah. Begitulah Al-Imam bin Athaillah Iskandari rahimahullah Ta'ala dalam kalam hikmahnya dengan tajuk tujuan doa permintaan, berkata Al-Imam bin Athaillah Iskandari, semoga Allah merahmatinya dan meninggikan darjatnya dan melimpahkan barakah ilmu kepada kita, dan begitu juga kepada tuan penterjemah kitab ini, semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat kepadanya dan dikurniakan barakah ilmu kepada kita. Kepada kedua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Kalam hikmah yang ke-29 yang dengan tajuk tujuan doa permintaan. Apa tujuan kita berdoa? Sudah tentulah kita kata nak minta hajat kita. Ya betul. Tapi kita lihat apa yang dikatakan oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Talabuka minhu tihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun anhu minka wa talabuka li ghairihi li qillati hayaika minhu wa talabuka min ghairihi li wujudi bu'dika anhu. Artinya, permintaanmu dari Allah mengandungi pengertian menuduh Allah, khawatir tidak memberi kepadamu. Itu dia punya terjemahan daripada rangkapan. Dia ada 4 rangkapan di situ. Rangkapan pertama bahasa Arabnya, talabuka minhu ittihamun lahu. Permintaanmu dari Allah, mana doa kamu kepada Allah, mengandungi pengertian. Mana sebalik doa tu ada yang tersirat. Apa yang tersirat? Menuduh Allah,
Menuduh Allah, kenapa nak tuduh Allah? Kerana kamu tu khawatir tidak memberi kepadamu. Inilah dia. Kita ni maaf. Kita kalau doa nak hajat kita sampai, kita doa, ya Allah, tolonglah aku, ya Allah, tolong bantu aku. Kau ingat Tuhan tak tahu ke kau dalam susah? Maaf tuan-tuan. Ya, kita minta kesungguhan, sungguh. Memang betul sungguh-sungguh kita minta, kau siapkan aku, tolong aku. Kau tengok aku dalam susah, ya Allah. Kalau kau tak tolong aku ni, habislah aku ni, aku menyaga semua, habislah ni. Kau ingat apa? Tuhan tak melihat ke apa yang kau sedang berlaku? Apa yang kau dalam musibah, dalam bala? Masya Allah tuan-tuan. Jadi seolah-olah kita ni nak paksa Allah supaya ikut apa yang kita doa ni. Aku ni dah susah ni, tolong aku. Aku dalam kesempitan, lepaskan aku dari kesempitan ini. Aku dah sakit ni, sembuhkan aku. Seolah-olah kita ni macam perintah pada Allah. Itulah yang nama ittiham, iaitu seolah-olah kita menuduh Allah. Menuduh Allah apa? Menuduh Allah tak tahu ke aku ni dah sakit? Menuduh Allah tak tahu ke aku dalam susah ni? Menuduh Allah tak tahu ke aku ni dalam kesempitan? Iaitu kita ni sekarang sudah buruk sangka kepada Allah. Awas, jangan sampai macam tu. Habis kita, ustaz, kita dah susah, kita doa minta pada Allah berikan keselamatan, selebihnya serah pada Allah Ta'ala. Kita sakit, doa kepada Allah minta kesembuhan, selebih serah pada Allah. Jangan macam kita paksa. Kita itu tak ada adab namanya. Itu sebagai kita menuduh Allah Ta'ala. Sebab tu Allah SWT sendiri mengatakan, wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Tidaklah Tuhan kamu itu lalai daripada apa yang kamu lakukan. Allah nampak. Wallahu basirun bil ibadi. Allah Ta'ala melihat segala apa yang dilakukan oleh hamba-Nya. Allah khabirum bima ta'malun. Allah sangat mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi kita jangan rasa ragu-ragu dengan Allah Ta'ala. Habis, ustaz, saya dah sakit dah lama dah, ustaz ni, saya dah susah ni dah lama. Ya, itu serah pada Allah. Kita hamba, dia Tuhan. Apa yang dia tentukan, kita reda, kita terima. Itulah macam kita sebut tadi. Mungkin pada mata kasar kita tak baik untuk kita. Susahlah sakit ni, macam mana nak ibadat? Susahlah kita ni, tak ada rezeki, kita kurang, kita nak buat beramal-amal jariah. Pada mata zahir, tapi pada hakikatnya Allah lebih tahu. Dengan kita sakit tu, kita buat ibadat. Cuba kalau kita sihat, dekat masjid pun tak nampak muka dia. Baca Yasin jauh sekali. Kenapa? Tak ada apa hajat, dah sihat. Macam tu juga masa dia susah, sembahyang tahajud, sembahyang hajat. Baguslah. Bila dah senang, tahajud pun terkejut. Tak ada dah. Maaflah tuan-tuan. Itu kadang-kadang sebab tu Allah lebih tahu apa yang baik untuk hamba dia. Kita doa, kita serah pada Allah. Jangan kita jadi pemaksa-paksa. Apa yang Allah tentukan untuk kita, kita reda. Allah Ta'ala sini berkata, alaihissallahu bikafin abdah. Apakah tidak Allah Ta'ala mencukupi untuk hambanya? Allah sudah cukupkan untuk kita. Maaf. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan, Allah beri pada kita sebelum kita minta pada Allah Ta'ala. Kita keluar ke dunia. Ada tak kita minta Allah tangan? Tak ada. Allah jadikan tangan. Ada tak kita minta mata? Tak ada. Tapi Allah jadikan mata. Keluar kita pada perut ibu kita komplit, sempurna. Semua anggota kita, panca indera kita. Kenapa? Sebab kita perlukannya. Adakah kita doa pada Allah dalam perut ibu, minta aku panca indera, mata, kaki, tangan? Tak ada. Tapi Allah sudah lengkapkan. Jadi bila kita dah keluar dan ada ujian-ujian Allah, kita pun berdoa pada Allah, tapi berdoa dengan adab, dengan sebagai hamba. Kalau kita nak, ya Allah cepatkanlah aku ni sakit, cepatkan sembuh. Kalau kau perintah Tuhan, kau jadi Tuhan lah, senang. Ustaz, macam mana kita nak jadi Tuhan? Kalau kau sedar diri kau bukan Tuhan, kalau kau sedar kau ni hamba, mana sifat hamba? Sifat hamba tawaduk. Ya Allah, aku sakit, ya Allah. Kita minta pada Allah sembuhkan. Allah kata, baiklah, nanti dulu. Ayub alaihissalam, maaf tuan-tuan ya, dia hidup senang lenang, Masya Allah, dengan isteri-isteri dia, dan kemudian dengan kebun dia, dengan harta dia banyak, Masya Allah. Tapi Allah cuba dia punya penyakit, sampai kebun dia habis, kemudian isteri-isteri yang lain lari, tinggal satu saja isteri dia, Rahmah nama dia.
Dan berapa lama dia dalam penyakit tu? 18 tahun. Isteri kata, bang, doalah minta sembuh sakit ni bang. Maka dia tanya pada isteri dia, berapa lama abang dah sakit ni? Dah 18 tahun bang. Masya Allah, 18 tahun tuan-tuan ya. Kalau kita 18 tahun, oh lamanya. Tapi apa kata Nabi Ayub? Alhamdulillah, kita hidup sehat, murah rezeki, berpuluh-puluh tahun. Ini baru 18 tahun Allah cuba aku dengan sakit. Tengok, dia nampak tu. Dia nampak apa? Nikmat yang banyak dibanding dengan sakitnya sikit. Kita pun macam tu juga. Allah bagi kita sehat, murah rezeki, badan kuat. Daripada budak muda sampailah kita pun 60 tahun, 70 tahun, kemudian barulah kita sakit. Sakit berat sikit lah. Masa jalan hidup 40 tahun, 50 tahun, ada juga sakit sikit. Tapi dah bila berumur terlebih lagi, dah berat pula. Kita pun mengeluh, ya Allah aku sakit ni, ya Allah, ya Allah. Berapa lama kau sihat? Dah 60 tahun Ustaz. Berapa lama kau sakit? Baru setahun. Baru setahun kau sakit, kau mengeluh. Kau kata kau susah, kau sakit. Yang 60 tahun kau sihat, kau tak cakap pula. Itulah dia tuan-tuan ya. Sebab tu kita ni malu dengan Allah Ta'ala. Sebab tu bila kita berdoa pada Allah tu, biar ada adab. Adab tu apa? Iaitu dengan permintaan sebagai hamba, kita minta sihat, sihatlah. Tapi kalau Allah tak bagi kita sihat, itu urusan Allah. Sebenarnya apabila Allah kata ud'uni astajib lakum, mintalah padaku aku perkenankan, memang Allah perkenankan. Habis ustaz, mana ni saya dah minta ni tak sihat-sihat lagi, saya masih sakit lagi. Allah perkenankan tu dengan cara Allah, bukan dengan cara kita. Kenapa? Allah Ta'ala perkenankan, ada kala Allah beri apa yang dia minta. Ada kala yang Allah Ta'ala tukarkan dengan yang lain. Kenapa? Dia minta sehat, tapi dia tak sehat, tapi Allah tukarkan, dia kuat ibadat. Macam mana dia kuat ibadat walaupun dia sakit? Dia dapat usaha sembahyang walaupun atas kerusi, dia dapat usaha baca Quran. Itu Allah tukarkan dia dengan ibadat. Dia tak nampak tu. Kalau dia sihat, dia tak buat macam tu. Dan kadang-kala Allah berikan dia gantian. Gantian apa? Allah gantikan di akhirat. Di akhirat Allah bagi dia hadiah. Hadiahnya sehingga seluruh orang pada masyarakat kata, kalau aku tahu doa aku kat dunia jangan dikabulkan. Alah, cakap aja tapi tak dapat mengamuk. Maaf tuan-tuan ya. Jadi itulah Allah Ta'ala berikan hadiah yang luar biasa kepada orang yang sabar. Apa ujian Allah, walaupun dia doa tapi tak dapat yang zahirnya, hakikatnya sudah dapat dengan apa yang Allah Ta'ala siapkan untuk dia. Sebab tu kita ni tuan-tuan dan puan-puan ya, apabila kita doa, kita yakin Allah Ta'ala tahu apa berlaku pada kita, dan kita yakin Allah Ta'ala melihat kita, dan kita yakin Allah kabulkan apa yang kita minta. Sebab tu Nabi Ibrahim AS apabila dilontar ke dalam api oleh Raja Namrud, apabila Nabi Ibrahim tu melayang nak masuk dalam api, datang Jibril, ya Ibrahim, nak aku tolong engkau. Maka Ibrahim kata, kau daripada engkau ya Jibril, aku tak harapkan pertolongan. Masya Allah ya. Kalau kita malaikat tolong kita. Tapi Nabi Ibrahim kata, kalau daripada engkau ya Jibril, aku tak harapkan pertolongan. Ya Ibrahim, nak aku beritahu pada Allah. Kata Nabi Ibrahim, tak payah, Allah Ta'ala dah tahu. Betul lah, Allah melihat apa yang sedang berlaku. Apa kata Nabi Ibrahim? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Mencukupilah aku dengan Allah sebaik-baik wakil. Wakil tu apa? Tempat kita menyerah diri kita. Jadi Nabi Ibrahim serah pada Allah. Kalau Allah nak aku mati, aku mati. Allah nak aku hidup, aku hidup. Itu urusan dia, bukan urusan kita. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita hidup ni semua, ini semua sudah ketentuan Allah. Daripada kita sebelum lahir sampai kita mati masuk lubang kubur kita, semua sudah disiapkan oleh Allah apa yang berlaku pada diri kita. Kita cuma hanya menjalani apa yang ketentuan takdir Allah Ta'ala. Jadi kita redha. Tapi ustaz, kalau macam tu tak payah kita doa lah. Sebenarnya dalam masalah berdoa ni, alim-alim ulama kita ada khilaf antara yang mana lebih afdal, kita doa ke atau kita tak berdoa. Macam Nabi Ibrahim tadi, dia tak minta pada Allah selamat, dia serah saja pada Allah. Tapi kita macam mana pula? Di sini terbagi pada dua. Tengok kepada maqam. Maqam tu darjat seseorang dalam iman. Ada orang iman dia Masya Allah sudah jadi wali Allah,
dia serah saja pada Allah, redha saja. Apa Allah bagi, aku terima saja, dia redha. Itu tak salah. Itu memang sudah pun berlaku dalam para anbiya, para wali-wali Allah. Dan ada pula berdoa. Berdoa pun tak salah sebab itu ibadat. Doa silahul mukmin. Doa itu senjata orang mukmin. Doa mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadat. Jadi tak salah kita berdoa. Tapi doa tu dengan adab. Sebagai mana kita sebut tadi, bukan keadaan kita memaksa dan bukan kita merasa Allah tak tahu, tapi sebagai perhambaan diri untuk menunjukkan diri kita hamba dan kita mohon pada Allah. Itulah caranya dalam kita berdoa pada Allah Ta'ala. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami bermohon padamu ya Allah dengan rahmatmu yang luas, dengan barakahnya Nabi kami Rasulullah SAW, kurniakanlah kami kefahaman dalam agamamu ya Allah. Mudahkanlah kami beramal ibadat dengan sepenuh ikhlas padamu ya Allah. Jadikanlah kami berdoa dan bermohon padamu dengan penuh adab dan sopan santun kepadamu ya Allah. Kami sedar kami hamba, Engkaulah Tuhan kami. Kami tahu kami jahil, kami bodoh, Engkaulah yang alim. Kami tahu kami fakir, kami miskin, Engkaulah yang maha kaya lagi terpuji. Ya Allah, tidak ada apa pun diri kami dari sekalian nikmat, melainkan semua datang daripada-Mu ya Allah. Kami hanya sebagai menumpang daripada sekalian nikmat-nikmat Engkau ya Allah. Maafkanlah kami karena kami tidak di dalam perjalanan ibadatnya sempurna padamu. Kami tak pernah melakukan taat dengan sempurna padamu. Maafkanlah kami ya Allah. Maafkanlah kalau ketelanjuran kami dalam berdoa yang tidak melakukan perkara yang Kau kehendaki, dalam doa kami yang ada sifat-sifat dan akhlak yang buruk. Maafkanlah kami ya Allah. Pimpinlah kami kepada jalan ma'rifat-Mu. Bukakanlah pintu ma'rifat-Mu pada kami dan jauhkanlah kami sekalian musibah bala bencana yang kami bimbangkan ya Allah. Engkau lebih maha mengetahui dengan apa yang berlaku pada kami saat ini. Kami serahkan diri kami, keluarga kami, harta benda kami, negara kami kepada Engkau ya Allah. Engkaulah yang sebaik-baik pentadbir, Engkaulah sebaik-baik penentu untuk kami, dan jadikanlah kami redha dengan takdir-Mu dan syukur dengan nikmat-Mu dan sabar atas segala ujian-Mu dengan berkat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita mintalah kepada Allah Ta'ala tuan-tuan ya, semoga Allah Ta'ala berikan kita sifat akhlak yang baik dalam kita bermohon kepada Allah Ta'ala. Jadi saat-saat sekarang ini kita kena banyak lagi lah mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala dengan kita beramal. Quran tu jangan lepas, sebab Quran tu adalah merupakan syifa'un linnas wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan Al-Quran tu sebagai syifa dan rahmat kepada orang yang beriman. Jadi syifa tu apa? Obat ya. Itu obat sebesar-besar obat Al-Quran. Jangan lupa baca siang dan malam, dan kita baca zikir, baca selawat dan baca doa-doa pelindung yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah ajar pada kita. Banyak yang telah pun kita ikuti daripada pengajian kita, daripada ustaz-ustaz dan asatizah kita. Amalkanlah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita berhenti saja pada wa talabuka lahu aibatun ghaibatun an minka wallahu alam. Jadi sebelum kita akhiri, mari sama-samalah kita beristighfar kepada Allah dan juga kita mohon kepada Allah keberselamatan. Semoga Allah Ta'ala memelihara kita insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan ya, kita juga telah menyebutkan doa pelindung ya. Doa pelindung yang telah kita diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama kita membacanya. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim.
Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Ketiup kat tapak tangan kita dan sapu seluruh badan. Sapu seluruh badan kita. Niatkan buang semua penyakit-penyakit kita. InsyaAllah. Dan juga kita minta pada Allah Ta'ala keamanan daripada semua perkara yang kita bimbangkan. Keamanan itu kita baca ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf. Ya Allah, Tuhan yang memberi keamanan orang yang takut, maka amankan kami dari apa yang kami takut. Dan juga ya amanal khaifin salimna mimma nakhaf. Ya Allah, Tuhan yang mengamankan orang yang takut, maka pelihara selamatkan kami dari apa yang kami takut. Dan ya amanal khaifin, ya Tuhan yang memberi keamanan orang yang takut, najina mimma nakhaf, selamatkanlah kami dari apa yang kami takut. Mari kita baca. Ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin salimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin najjina mimma nakhaf. Ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin salimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin najjina mimma nakhaf. Ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin salimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin najjina mimma nakhaf. Allahumma ya Allah yang mengamankan orang yang takut, amankanlah kami dari sekalian apa yang kami takut, selamatkanlah kami dari sekalian apa yang kami takut, selamatkanlah kami dan berlepaskanlah kami dari segala apa yang kami takut. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW, selamatkanlah negara kami dan sekalian masyarakat daripada sekalian penyakit yang berbahaya. Tiada yang menyelamatkan kami melainkan Engkau. Kami serahkan diri kami dan keluarga kami dan harta benda kami dan segala-galanya kepada Engkau ya Allah. Kami ridha dengan takdir-Mu, kami syukur dengan nikmat-Mu. Kurniakanlah kami sabar menghadapi ujian-Mu ya Allah. Terimalah doa kami dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Mudahkanlah para jemaah-jemaah umrah dan haji yang akan menunaikan ibadat pada tahun ini. Sampaikanlah mereka ke tanah suci-Mu ya Allah. Jadikanlah mereka dapat mengerjakan ke ibadah umrah dan haji sebagaimana yang Kau perintahkan ya Rabbal Alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, di sini ada permintaan sebelum kita tutup majlis kita untuk kita bacakan Fatihah mengenai barakah Fatihah. Allah Subhanahu wa taala sembuhkan Salmiah binti Osman dan Hajah Farida binti Mahmud dan juga Haji Jamil bin Osman, dan semoga juga Allah sembuhkan Hajah Sabara binti Ahmad dan Abdul Latif bin Harun dan Ismail bin Harun, dan semoga Allah taala sembuhkan juga mereka yang sedang sakit yang bermohon doa daripada kita dengan berkat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi seperti mana yang telah diumumkan tadi, semua kelas-kelas pengajian akan bercuti selama 2 minggu. Bermula daripada besok dari tanggal 13 sampai tanggal 27 Mac. Jadi kelas kita pada bulan ini akan tiada lagi ya, sehingga nanti bulan April ya.
Jadi bulan April baru kita akan ada kelas kita lagi. Dan insya-Allah itu pun kalau keadaan sudah stable dan kembali biasa. Dan insya-Allah pada 4 hari bulan April, hari Sabtu, andai kata keadaan sudah kembali biasa dan tak ada apa halangan, insya-Allah akan kita adakan pula majlis Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Istighfar ini, kerjasama pihak masjid dan juga dengan MHDS. InsyaAllah pada hari Sabtu 4 hari bulan April, hari Sabtu lepas daripada maghrib ataupun sebelum maghrib sekian jam sampailah lepas isyak. Jadi siapa yang ada ke lapangan silakan. Itu pun tergantung kalau keadaan mengizinkan insyaAllah. Jadi dengan itu kelas kita bercuti untuk selama 2 minggu dan sampai kita bertemu lagi nanti pada bulan April insyaAllah. Saya minta maaf banyak dalam penyampaian saya juga tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah. Salah silap itu dari kelemahan saya. Sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalam.